Mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen ni Tuhan, GBKP, Majelis Runggun, Rumah Kabanjahe. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, si tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, lit kita i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Seh me kita ku bas wari Minggu, tanggal 21 Juni 2020. Wari si sendah enda, tentu enggo me ersikap kita i tengah-tengah jabu. Asa bancina bapa, nande ras anak-anak, ersikap kita, janah Pustaka Si Badia, kitab ende-endenta, liturgi panduan kebaktin wari si sendah enda, e me kap wari Minggu etika kerja. Jadi, marilah tole i bas paksa enda, ersikap kita guna menaken kebaktinta wari si sendah enda. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ola kelupaken aku, o Yesus Tuhan. Amin mbue kal dosangku, masa kerina bas Yesus, Yesus, sampai aku Bas Kam saja aku pulang, tep-tep aku pulang. O Tuhan, bere kesanNdu, ku pusuhku e. PengapuNdu e man bangku, ringan min ate. Yesus, Yesus, sambat aku Bas Kam saja aku pulang, kepkep aku lang. Aku cimpu i lebe. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungenta, bage pe rencana pelayanen i bas tengah-tengah gerejanta. I bas kebaktin minggu si enggo lepas, teremna si pulung lit 217 kalak, kolektena lit buena 1.380.000 rupiah. Kolekte kantong merah lit buena 40.000 rupiah. Kerna perdalanen perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah runggunta. Perpulungen jabu-jabu sektor sada, si pulung lit teremna siwah kalak, kolektena lit buena 60.000 rupiah. Perpulungen jabu-jabu sektor lima, si pulung lit teremna 25 kalak, kolektena lit buena 118.000 rupiah. Perpulungen jabu-jabu sektor enem, si pulung lit teremna waluh kalak, kolektena lit buena 40.000 rupiah. Perpulungen jabu-jabu sektor pitu, si pulung lit teremna 24 kalak, kolektena lit buena 159.000 rupiah. Momo kerna perpuluhen. Perpuluhen i bas keluarga turang seninanta Bapa Sarah, guna bulan April ras Mei, lit buena 200.000 rupiah. Momo kerna tanda meriah ukur. Perban tergejap perkuah ate Tuhan ku tengah-tengah jabu, keluarga pertua Bapa Hanna Sri Milala, erkite-kiteken anak i tengah-tengah jabu, Kalvin Sembiring enggo genep umurna 5 tahun. Tanda meriah ukurna, ipersembahkenna duit buena lit 300.000 rupiah. Gunana, guna kas perpulungen jabu-jabu sektor lima 100.000 rupiah, guna kas runggun 100.000 rupiah, guna kesejahteraan Pendeta Kristiani Beru Tarigan MTH 100.000 rupiah. Kerna perdalanen kebaktin pekan doa i bas perpulungen jabu-jabu sektor sada, sektor enem, sektor pitu, bage pe sektor siwah, lit buena kolektena 551.000 rupiah. Si barem momo i bas minggu enda, bengket kita ku bas kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. I bas minggu enda, si bengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selako tinepa si sentudu ras tempas Dibata, menurut Kejadin 2 ayat 15 ningetken kita maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa, lako njagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 298, siendeken kari ayat sada saja, ibabai organis ras song leader kita. gelar Dibata Bapa, si ndilo kita erdahin guna ngusahai ras njagai doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata ibuat i jenda i bas Kuan-kuanen 20 ayat 13, bagenda katana, "Adi dekahken kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-endenta, ipandu song leader ras song organista, emkap Kitap Ende-endenta nomor 255 ayat 1 saja. Pujin nandangi kiniulin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulihna Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang, guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun, ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 203 ayat 1 saja. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasNa, jenari iangkatkenNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta, tandana kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapeteNa ndia kiniteken si tutus, jaga kesegembarenta ras rupa Dibata? IdapeteNa ndia pusuh ukur si tetap, ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapeteNa ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Paksa teneng kita mulai. Paksa teneng, selesai. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepaNdu aku tudu ras tempasNdu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng ateNdu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupaNdu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari arah ende-endenta nomor 436 ipandu song leader ras organista. Pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta, nari nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Jesaya 1 ayat 18. Mari sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi arah ende-endenta nomor 184 ayat 1, ipandu song leader ras organista. 18 seh 20, bagenda katana. E maka kueteh maka la lit terulin man banta seakatan nginem dingen manken ulih pendahin dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Si baren katana. Bagen si pertama, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen ni Tuhan, ope denga kita megiken Kata Dibata, marilah ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga. Ngataken bujur kami man baNdu i bas jam erpagi-pagi enda, i bas wari si mbaru, wari si badia, ibereken Tuhan man kami, i bas kami ngaloken kesehaten ras kejuah-juahen i bas Kam nari. O Bapa, kerina ende-enden pujin si enggo iendesken kami man baNdu. Si enda jadilah kemulian i bas gelar Tuhan. Ertambah keriahen ras kemalemen ate i bas kerina kami anak-anakNdu. Bage ka pe i bas waktu si kentisik enda, ate kami ngaloken KataNdu si meherga. Sampati kami, Tuhan, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, si ringan i bas pusuh perukuren kami. Alu bage KataNdu enda tangkas iarti kami, dingen ipengasupNdu kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Bapa, erkelangken kemahenNdu enda, sebab kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna megiken KataNdu. Reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ia, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, perpulungen si nikelengi kami i bas gelar Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan maka i bas wari Minggu, wari si badia enda, kita tetap lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Enda tuhu-tuhu perkuah ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Dage, mari siorati Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda, e me kap ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul bindu 16, ayat 11 seh ayat 15. Perbahanen Rasul bindu 16 ayat 11 seh 15, bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badia. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e, gelarna Lidia. i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna. Jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata senina ras turang kekelengen ni Tuhan, alu tema i bas Minggu kenca Trinitatis enda, Minggu Etika Kerja. Tema si seh man banta erdahin ras ersembah. Sikataken bujur man Tuhan, alu kesehatenta kita banci tetap ndahiken dahinta si tep-tep wari. Menaken i bas jam erpagi-pagi seh ku bas karaben wari, i bas berngi wari pe tetap kita sehat ras mejuah-juah. Sikataken bujur man Tuhan alu kesehatenta, tetap kita banci muji ras mpebadiaken gelar Tuhan. Bage me maka erdahin ras ersembah enda tuhu la banci ipisahken senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Ope denga sidahiken dahinta, ertoto kita lebe erpengendes man Tuhan. Ope denga sidahiken dahinta, e maka perlu kal medakkenca erpagi-pagi e si pemenana kal, e maka ertoto guna erpengendes man Tuhan. Kai si iukurken kita, kai si irencanaken kita i bas wari sendah enda, siendesken lebe. Sikataken lebe, situriken lebe man Tuhan i bas pertotonta. E maka, sada wari e sidahiken dahinta alu tutus, asa gegeh kengasupenta senina ras turang. Kenca sidahiken, berngina e pe muat kita medem. Siendesken ka man Tuhan kai si enggo idahiken kita sada wari enda. Maka lit istilahna, "Dahikenlah totondu, totokenlah dahinndu." Engkari lalap e, ya, bage kari lalap kesinambungenna. Sebab ndai pe enggo siendesken lebe man Tuhan, maka kita pe ndahikenca alu tutus, karna Tuhan si mereken gegeh, Tuhan si mereken kepentaren man banta. Enggo pe tergejap i bas kita pengarak-ngarak Tuhan, kembali ka siendesken ka man Tuhan, ya, gelah tetap ipasu-pasuna. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, kita erdahin karna Dibata pe tetap erdahin terus i tengah-tengah doni enda i bas kegeluhenta, seh genduari enda, seh ku kedungen jaman. Usihenta e me kap Dibata si tetap erdahin. Labo hanya i bas njadiken doni enda, labo hanya i bas Ia jadi Tuhanta Jesus Kristus, labo hanya i bas berupa Kesah Si Badia, tapi mpekena-kena kerinana i bas doni enda, i bas kegeluhenta, tetap Dibata erdahin. E maka, alu bage kekelengen ni Tuhan, i bas kita erdahin enda tetap perlu sipindo gegeh man Tuhan. Sebab Dibata enggo mereken usihen si mehuli, erdahin Ia i bas enem wari, wari si pepituken enda ipebadiakenNa. Ya. Enem wari idahikenNa dahinNa, tapi i bas wari si pepituken ipebadiakenNa, istirahat Ia i bas wari si e, dalam arti, i jenda me tuhu-tuhu i bas wari si pepituken e Langa kita banci pulung nterem-nterem, senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Ya. Tapi i bas masa pandemi enda, arapken kami pe baik kita kemahen Tuhan, baik man bandu kam perpulungen ni Tuhan, si ingetlah wari-warinta guna mpebagiaken, guna mpermuliaken Tuhan. Masa pandemi labo masa libur untuk kebaktian. Ya. Masa pandemi bukan libur kebaktian. Enda perlu si inget. Kurang lebih 3 bulan enda ola kari. Enggo ka lanai ka meteguh kinitekenta, ban lanai ka pernah kita ersembah man Tuhan i tengah-tengah jabunta. Tapi tetap si pekena-kena, tetap si rembakken dirinta ras Tuhan, si inget. Kamis berngi warina kap perpulungen jabu-jabu. PJJ kita i tengah-tengah jabunta. Man bandu anak-anak kami Permata, agi-agi kami Permata, Jumat berngi mis inget. Warindu er-PA. E maka, i bas kebaktin Minggu pe, bage lit enggo begiken lonceng i tengah-tengah gerejanta, langsunglah sibenaken i tengah-tengah jabu. Jam 10 erpagi-pagi wari Minggu, e sidampingi ka anak-anakta KAKR. Ya, guna ersembah man Tuhan. Senina ras turang, kerna si empat hal enda enggo ilitken me enda rekamenna i tengah-tengah majelis runggunta, tentu enda alu sada pengarapen guna banci ngarak-ngarak kita kerina, terlebih ngingetken kita kerina guna banci ka tetap ersembah man Tuhan. Sue ras tema i bas wari sekali enda. Ya. Kenca enggo sidahiken dahinta, siendesken man Tuhan, alu ersembah kita man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan. Wari Senin seh ku wari Sabtu, enem wari enggo ibereken Tuhan. Alu maksimal gegeh kengasupenta kita ersembah man Tuhan. Erdahin. E maka i bas wari Minggu, siberekenlah kesempaten man dirinta. Ya, hakikat selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Kesah Si Badia si lit i bas dirinta enda, gelah namin banci erlebuh, "Bapa, o Bapangku." Ibereken waktu ras kesempaten guna ngerembakken diri ras Tuhan alu ersembah. Perpulungen si nikelengi kami i bas gelar Tuhan, e maka i bas oratenta pe wari si sendah enda, Paulus e me kap selaku rasul, ia pe ndahiken dahina alu tutus ras ertanggung jawab guna meritaken Berita Si Meriah. Sura-surana berkat ku Propinsi Asia bage ka pe Britinia, tapi Kesah Tuhan ersura-sura lain i bas diri Paulus. I bas pengenehenenna, iidahna me sekalak Makedoni tedis janah erdilo man Paulus. "Marilah ku Makedoni, sampati kami." Harusna ndai ia berkat ku Propinsi Asia, bage ka pe Britinia. Tapi ternyata Kesah Tuhan enggo mabai ia ku bas sada ingan si berbeda ras kai si irencanakenna. Erkiteken igejapkenna e persuruhen Tuhan. E maka berkat ia ku je ras teman-temanna lako meritaken Berita Si Meriah. Erdalan ia i Troas nari ku pulau Samotrake, pepagina ku Neapolis. Jenari erdalan ka ia ku Pilipi. Pilipi enda kuta si pemena idahina i daerah Makedoni. Bagi semalna kekelengen ni Tuhan, si ilakoken Paulus sanga ia erdahin tentu lebe ndahi Rumah Pertoton. Ku je me Paulus ras Silas kundul guna mengajar jelma si nterem. Nterem jelma, janah i bas diberu-diberu e lit sekalak si tergelar Lidia. Asalna i Tiatira nari, pendahinna perbinaga uis ungu. Uis si meherga, em pendahinna Lidia. I kuta Tiatira, Lidia enda cukup itandai kalak. Ia me si erbahan pewarna uis ungu arah cairen siput. Jadi arah e sumber warna ungu e. Nterem kalak si merincuh nukur kain ungu si meherga janah mejile enda. Biasana, asum jaman si e, baju-baju kalak si erdahin i bas istana Romawi ibahan arah kain ungu enda. Berarti ma luar biasa peran Lidia. Ya, sekalak si itandai e maka kalak si tutus erdahin, maka kualitas kainna pe mejile ia. I bas ketutusen ate Lidia ndahiken dahinna, teridah maka lit kemajuan-kemajuan. Tiatira nari, e maka buka usaha ka i Pilipi. Ya. I tengah-tengah kesibukenna pendahinna, Lidia e mekap terkenal sekalak si tutus eragama amin gia lenga Kristen. Em situasi Lidia, ope denga megiken pengajaren Paulus tentang Jesus Kristus. Berarti i bas agama si ianutna si pemena, ia termasuk sekalak si tutus. Erdahin tutus, erkiniteken pe tutus. Ya. Jadi seimbang antara kebutuhan kerna doni enda bage ka pe kerna ersembah man Tuhan. Kenca ibegina pengajaren Paulus, reh belinna sura-surana kekelengen ni Tuhan, guna tutus megikenca, guna tek nandangi pengajarenna, guna tuhu-tuhu nandai Tuhan Jesus Kristus e i tengah-tengah kegeluhenna. E maka, Lidia ras keluargana pe enggo jadi kalak si erkiniteken nandangi Tuhan Jesus Kristus, janah iperidiken pe ia sada jabu. Mari sinen, khususna i bas ayat 15 i bas oratenta sekali enda. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna. Jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Lidia atena membuktikan tuhu-tuhu bahwa ia labo hanya terjeng enggo iperidiken, bahwa ia enggo terjeng sedekah enda tek nandangi pengajaren si ipeseh Paulus, tapi tuhu-tuhu icidahkenna alu mereken kehamaten nandangi Paulus ras Silas asum si e, si meritaken Berita Si Meriah, baik ku daerah Makedoni, terlebih kota Pilipi asum si e. Perpulungen si nikelengi kami bas gelar Tuhan, kata enda ngajuk kita. Kesibukenta min ola ngolangi kita guna ersembah man Tuhan. Kesibuken pendahinta ola nganca kita lupa bahwa Tuhan nge, ya, si enggo tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, mereken gegeh kesehatenta, bahkan rejeki man banta. Ola min terkendala kerna aspek kiniteken, karena sibukna kegeluhenta enda kekelengen ni Tuhan. Tuhu-tuhu memang kita seh kal sibukna. Enggo pe masa pandemi bagenda, memang sibuk kal nge kita. Ya. Adi misalna iorati kita, lit dage waktunta luang enda, mungkin tah labo ninta ka nge kari. Sibuk nge kari kita lalap bage. Ya. Tapi hati-hati gelah ola kari kesibukenta ngenca bahwa kita enggo mengandalkan pendahinta. Arah pendahinta ola kari kita enggo erpengakap maka ban gegehta kengasupenta, enggo ka kita lupa peran Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, alu bage. Bagi ndai ogenta si pemena pe si erpalasken i bas Kitab Pengerana, i bas Kitab Pengerana bindu 5 ayat 18 seh ayat 20, khususna i bas ayat 19 bagenda si isuratken bas Pustaka Si Badia. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayaken e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Jadi, ertina kekelengen ni Tuhan i bas Kitab Pengerana enda ndai i bas ogen si pemena pe enggo ngingetken man banta, maka i tengah-tengah kegeluhenta enda subuk i bas pendahinta rejeki si ialoken kita, e pe tuhu-tuhu pemere Dibata kap e. Nah, jadi enda ngatakenca, marilah kita ndahiken dahinta alu ertanggung jawab, janah ola ka kita lupa tetap erpengendes man Tuhan dingen ngataken bujur man Tuhan. Alu bage, pendahinta pe ipasu-pasu Tuhan. E maka i bas kita ersembah e pe sialoken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Jadi enda me kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu sendah enda. Terpujilah gelar Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, kataNdu si meherga si enggo ialoken kami i bas paksa enda. Tuhan mereken gegeh ras kengasupen man kami, guna kami ngasup ndalanken kataNdu enda i tengah-tengah kegeluhen kami. Selaku kalak si erkiniteken, tetap ndahiken dahin kami alu tutus, bage pe guna ersembah man bandu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, iendesken kami pertoton ras pengarapen kami enda, sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, i bas kerina paksa, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idul si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, paksana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul naran kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dibata enggo erdahin guna kiniulinndu ras kerina isi doni enda. IdiloNa dingen isikapkenNa dahin man bandu, jadi dalanndu ngaloken pasu-pasuNa. Dage mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma bindu 12 ayat 1. Iherta ngendesken persembahen, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 343 bagin si pemena. Mari ras kita ertoto guna ngendesken persembahen bage ka pe doa syafaatta, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula, tendi ras kerina kiniliten kami, enda ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami, o Bapa, enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu persembahen kami enda, bage bau si merim, si mehuli, janah si ngena iakap Kam. Dingen Kam si ngajari gerejaNdu guna makekenca, i bas pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh, Tuhan, pengertin janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bage pe si tading i bas kami, ajarindu kami makekenca sentudu i bas peraten Tuhan. Gelah i bas kerina kiniliten kami si rehna i bas Kam nari, gelarNdu tetap terpuji. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Tuhan, Kam si enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Guna ngasup pe kami, Bapa, ndahiken dahin-dahin kami si tep-tep wari, wari Senen seh ku bas wari Sabtu, asa gegeh ras kengasupen kami enggo idahiken kami dahin kami. E maka i bas wari si badia enda, Tuhan, endesken kami kerina dahin-dahin si enggo idahiken kami enda. Tuhan si masu-masu perencanaan kegeluhen kami pe, endesken kami ku bas perkuah ate Tuhan. Bujur Bapa, sebab enggo ioge kami, bage ka pe enggo ibegiken kami i bas momo. E mekap kerna keluarga-keluarga kemahen Tuhan rikutken ngawan perpulungenndu. Tetap setia ersembah man Tuhan i tengah-tengah jabu. Pasu-pasu Bapa, gelahna arah ngawan perpulungenndu rikutken pe kemahenndu. Tetaplah terpuji gelarNdu si badia, tetap jadi usihen i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan, GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe enda. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami Bapa i bas paksa enda, e mekap ngendesken keluarga kemahenndu pertua kami, Bapa Hana Milala. Igejapkenna kerna perkuah ate Tuhan i tengah-tengah jabu. Lit ia i bas keadaan sehat ras mejuah-juah sada jabu, terkhusus nandangi anak si nguda i tengah-tengah jabu e mekap Kalpin Sembiring. Enggo genep usiana 5 tahun. Tuhan, endesken kami anak si kitik enda, Tuhan tetap si mereken kesehaten, Tuhan tetap si mereken gegeh bage ka pe jadikenlah ia anak si patuh nandangi orang tua, tetap erkemalangen nandangi Tuhan. Sehat tetap ia ras mejuah-juah alu bage, tetap meriah dingen malem ate keluarga kemahenndu enda, terpujilah gelarNdu si badia. Tuhan si masu-masu jabu kemahenndu enda pe, si masu-masu dahin si nidahikenna, usahana pe ipasu-pasu Tuhan. Simpar pemereNdu rejeki ku tengah-tengah jabu kemahenndu enda, terpujilah gelarNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe, o Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami, e me kam ngendesken kerina ngawan perpulungen ni Tuhan. Tuhan tetap si mpegegehi kiniteken dingen pengarapenna. I bas ndahiken dahinna si tep-tep wari pe Kam si mereken gegeh ras kesehaten bage pe kengasupen. Kam si mereken rejeki tengah-tengah kegeluhen jabu ngawan perpulungenNdu. Bage ka pe Bapa, ertoto kami ngendesken kerna jabu kemahenndu kerina. Tuhan tetap mereken kesehaten, gegeh, kengasupen. Tuhan si masu-masu jabu kemahenndu, Nora, Naras, anak-anak kerina, ipasu-pasu Tuhan. Tetap jadi usihen i tengah-tengah ngawan perpulungenndu, i tengah-tengah kuta Rumah Kabanjahe enda pe. Bapa kami si ni Surga, endesken kami pemerintah kami. Subuk i bas kuta kami Rumah Kabanjahe, pemerintah Kabupaten Karo, pemerintah negara Indonesia. Tuhan tetap erdahin arah pemerintah kami, si mahanca tetap ia erkemalangen nandangi Tuhan, si mahanca tetap ia tenang dingen pentar. Alu bage Bapa, i bas pemerintah kami nari pe, tuhu-tuhu igejapken kami maka tan Tuhan tetap masu-masu kuta kami, daerah kami, bage pe negara kami, Indonesia. Bapa kami si ni Surga, senina turang kami, relawan si erjaga i gerbang kuta. Meriah dingen malem ate kami, Bapa, sebabna tangkas teridah i bas ia ndahiken dahinna pe alu tutus i bas si enda. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna, ertambah keriahen i bas ia ndahiken dahin enda. Tuhan, Kam si erdahin arah kekelengen kami kerina, Tuhan tetap njagai kuta kami Rumah Kabanjahe enda, ndauh arah virus si genduari enda paksana mewabah. Bapa kami si ni Surga, situasi doni enda. Kerna wabah COVID-19 ntah pe Corona enda, mekuah ateNdu, Tuhan. Bahanlah maka isaksiken kami kerna kuasaNdu i bas tahun-tahun kegeluhen kami. Enggo reh teremna kalak si isembuhken. Alu bage Bapa, reh belinna pengarapen kami maka Tuhan tetap ncidahken perkuah ateNdu ku tengah-tengah doni enda. Berelah maka perukuren kami tetap pentar, makeken protokol kesehatan tengah-tengah kegeluhen kami. Janah metedeh ate kami pe Bapa, kerna situasi Kabupaten Karo enda banci ipulihken Tuhan. Alu bage enggo me pagi banci seh waktuna, radu ras kami ersembah i bas Rumah Pertoton si Badia enda. Bapa kami si ni Surga, kerina aktivitas kami wari si sendah enda endesken kami ku bas perkuah ate Tuhan. Tuhan tetap si masu-masu. Terpujilah Kam, o Bapa, dingen alokenlah persembahen ras pertoton kami enda. Sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diriku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepana. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinku i bas pendahinku. Sipepaguhi perpadanenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 256, bagin si pemena. Ajarken man kami nandangi cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami geluh si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah nari. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Terpujilah Tuhan, kita tetap sehat ras mejuah-juah. Janah marilah sijaga tetap kesehatenta, bage pe siikuti imbauan si enggo peseh pemerintahta. Enda kerina perkuah ate Tuhan man banta kerina. Tetaplah pengarak-ngarak Tuhan lit i tengah-tengah kegeluhenta. Ula aru ateta, ula bene ukurta, tetap semangat, aminna pe kita beribadah i rumahta sekalak-sekalak. Erkiteken kai si jadi genduari si la bagi ukurta, emkap inanta tading Kabupaten Karo enda enggo jadi zona merah. Amin situasi bagenda, tetaplah semangat kerina perpulungen ni Tuhan, alu tetap erlebuh man baNa, alu erbahan kebaktin i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Salam sehat.